ni ka mo dumma o sala tibra dafa de ari lo ayre batula ni sona o ma ayre la barake ni ma so ma ribla oro gina satana do moiri ya kumalaye me kume akro molto ela me akro ila so ila ku baranyo ya sibasema sini satana ya leka ni go ke ila kaira dane dunyadi la kirata isentoro gina satana lu kwaen kon ni dunya bedi ma me ku ya mbatula le nyanyuma ne ma yar kanan ni sella ela seri farla lulu kana kuma maso ma folo me ni afe ka mayini ga femema amma ni sifo amma safo kwar kanan yewle sella ibar kan flaseli irinya ben koroma kar kan flaseli ko di alama pasanki kanin ki nala tunyan fo salama be yala alale ko ambe kila mantune di mbe kila le ko katalama alama nyuma duna alaka alama ala ire kran gitima di kana saya ke kanto mumni yaro alama wole kira agoko yar kan flamen sella kinya be koroma kala tale e baba irinya be telebe makar kan flagore seli kanu ginalu tale anu gina karamolu tale ri ka me ko e bar kan fla seli kinya be koroma iko kumra ninke ni ala tale iri turne kainya be telebe makar kan flagore seli ere banka fo ko ginalu tale ni ala tateni kuya kala teni ibo kan dunya dima c'est-à-dire anye baro dolu kala korola bela moy jantiro gina sana ramadina fillara ayrum kasya bale molko gina satana mola filla nya kasya alugo fo keye ay brado passe satana duna le moro ay brado kero ka convaincu ka dunya ko baba luira kala keso na oma ay bra sala asona oma sona ibra so mraso ibra so mraso manye menfoni ko yebra so ye gina so men la siboro wati be sina kan ye sanfe dunya be kuna gina so kaba maka ko le duti magbero e ko ne ko ko kabo siboro kabla gbero agba ko re bo siboro kabla gbero ye gina so men la wati be parce kabo ke wala demisen ya ma ha ye kina ya ay gina so ila ya kan so kaba ma ala de si wala samayle la wala kan le tre siboro kan ka le nyama na nya fe ka boyenye ka di ma bero iko mi bra son oma ason oma aka bato odamna aka arkan flaseli ka nya be koro ma kala tale ka to arkan flaseli ala mala jafarama ka nya be tilibe ma ko gina lu tale de gina satanalu aban wala sonara so beni nara kabaya la anara fonyoro kana so bilibele indi kana ji ko ke ilaka kele raka kibra ile soka on ya fe ko mi ko ngoto maka mba kabo so ma se biro maka biki ko se ke ba wuli so ma auto maka ebi sarala iri la maka yefe ko maka iro so ko konten ka dama bere ni tafinda ma ko ngoto sin la maka ha kana alga ma ko woli ke yani setana le molto kalama bebe na ma ko woli gibilebele aba voka ota sella makale iba la krajawo songo da maro maka kana itela la kwa boni fa bana maka fenundi kini samala atre okela ni awulira na kwa auto francile are wuli somadan na kado francibi itela la fa ba fenuta ki kosa de wolombe kana di ma ira lo ka boni na kwa auto america le ki kose urafe arodo america somada ola kabanka kose urafe kanila somalifeni kana dima gina sanam de trakela oro o sabatira ke kan nan fulo soro ka to soro ka bunya soro ka jama soro aluka ma kabra waljiya jamana blana ko be ko waljile ke tura oro ke sara mamatubi asara katra matubi on fi tubi asamengra katra matubi ako gina satalunya ko ndinke ya ndinke brakara men dumanye aye intela te min denke makole dumanye parce que jamana bebran long duye bebran lo kumra walgiya ora intela te min denke foloma aga denke ye ko kemen na walgiya dalu membulo kramoya dalu membulo ka dituma ni gina dalu memfe anato dilima na dirima ile retor se wora la neto wala badenu ala man tangara setana ala man nyuma borabulu parce que ni setana lew
anne setana le jila kayle anale le tamala ba setana belebele sabale ibulisa jina setana na ramadan setana na sera momena awrato makusama ala man tankarama ala kana sanna kuma na surinya buluma ke sera dinkela ke sera men ka dinkela adenge ka fo ka fene moto maka awta sella maka kana alle bilata fanu be kisrala wali ke denge fene mara waliya moy ke la fenda ma fambe ka awta madina awta maka kana ba fatre wala afabara yoron be ira kala wula kono yoro sanman ba do wula kono wo yoro sanin ko nyuma ya ba na ra sumadia la ni funke ayala sugidi be kala ni jina so na la gila ye denge na ra kanilo denge na kinilo afa ko anya ko ar kanan ni silla me afa ma gunu ni be dala ka yen de pasa kuma masla ni mbali denge ma fene mulo fa fala saya ko denge man ra kar kanan ni sili ba fa ko kar kanan ni silla ye akar kanan ni sili alanye ka ala matara ka te flaro si daluni sorona aba wala ginal ma fenfo ayni so na rakanaji ayni so na kanaji gina che ko anye ko ndenge ko ne ifadi ne bembale di rew parce que ne tri fa fe an le tre bembal fe ko lon ko ore kana sla anya fe to men tre ifala ko bumba badima isonoro konsoni makwarka nanni kima ka nyama imma ka nyama ko munero kima ka nyama de yar kan flale sellenya beni koroma ko di alamra ni ndima atar kan flale nya betilibe ma ko di kramo ginaluma ngramo ginalu ay talita ay daluduma kui fatre wole kala ifa ka sibo wole la depa dim sento anga sibo resultat mendama wole beka ko fokanu letre ko ay kelatene ko akelatene ko fo nyewele ke ko akewele kala denje ko konati so kala de kar kan fla be ka nya ben tilibema ka odi ginaluma ko ginal torote fo ko ngo ko komra flanka fo yake kom fatra wele kala ko mfatra wele kala ko otuma kom fatun de islamadi ku fanan le trew katran le batola denje kasida aka ko a'udzu billahi minas syaitonir rajim bismillahir rahmanir rahim a'udzu billahi minas syaitonir rajim bismillahir rahmanir rahim aka wala songo ay kurela la tola ay setana gbena ala antanga setana ma menga ni kurla bon fini ala setana ma bonna ala ante setana fe awla songo la akasila ay kurela o mangan wara agurana la jolona mango mangan wara ka wara ginal na la sotu kamere ki ko se su abulo fla ko ay kurela molugo ko kamere ki ma o maka imawo akoka uzu billahi minas shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim kom fatun de islamadi ke ko moluko ko dalu mentre nim fabulo era tere ginal trafe ka dalu dini ma me dalu ma kwaro ema ye ko fa be nin ka daro akoko fatud na no de ko fatun te islamadi mfatre fe memba to la ko ginali mfa sibuni gina mena gina ole tre suka ba madla ma arata ma ko dunya fambe même fatre sugiri fla le bela gina yen ka sugiri fla be alanye ka nya be koroma ka sugiri fla be gina yen ka nya be telibe ma comme fatre ole kala mais ko ne ma son ole ma e comme ma son wo ma ko gina lu fenem rambla mfa la dalu ka ko kaita de la ma comme fenen tafe kui fa ko ambe kan refen man ko ole gile ko ole gitundade ko musul kuletre ko flanka fo letre ko fen trabla be so flanka fo yale oro molugo ko imala la ko na dona alam bamma re nyaye molugo kamere ma kuile le woli gidi ku fatre flanka fo e ko mi lebri ba gina sitna na la na fulu ni fembero oro kuile ala diana njo ni ga me wali willahi ala diana njo komba ilele ala diana njo ni ku fatre somadi e fatre jotileri mais il est à la diana journée ora la mankera la fe kamere aluka ke imam badi be feren ka do nyina fe mais daluba mentra fabulo ngoto ya naketan kabotan ay duye jala la jina soni fenu gale moso na le kra dina tibadi kabulo kala la kula bantala tale mala mankera la fe
oro anyo kuma la badunuma men kuma ifralu badin ke kramo lansne kwetela anye kulan kuma le kan ka di badunuma mo kana sibu fasari re ni ga sibu fasari re ye kungo men soro naro mena kuma kundo o masise mansake do kala sibu fasari re mansake men ni soro si mansa letre mansake indi ale wara jala soro awara denke blar miro obra jala soro obra ke colonel ale general di ale wara ke mansadi adenke awara denke blar miro obra ke soro si kunti badi londo asibura na kuma nimboto menga nimo ga sibu fasari renye yala a conséquence yemunda a confligu na la munedi ana la bonole mansake ine kala sibu fasari renye na kuma botole oro ale sibura londo abara to la mansa ya wanendo ala mansa kubela palela abara na kana mini murfadi so sulbura na kana ni murfala mini kana mini murfa bebelo kibramna mansake kibramna bi afo ibramna adengani murfa bora jamate ma kana afabo murfa la po afakunna mansake kunu akokwa komra ni kobenyaye iko mindenke marabla sorosiaro ka jaladama ora abra koroto iko ma abra presse afe ka kudeta kenna kana mansaya bomulo kisin sidia komra kobenyaye alega wolefo misagbe menkeni kuma na sunya buloma aka sorosi kunti luladen ka kanu laden ka denke wole ka denkela si ako sorosi kunti lunya ko nyemme fola nye ko nta fa ye masoso ko munkeni ko ma lo ko ndene te ndenge fola le ko ki deni nele mabla sorosi aro ko nele kabla kulle kabla sorosi aro ora nyemme fola nye nya fe kala jala bablo bi ka teni mbo akana a place mina ka boye kabanka bo kan kono ka ke mo gwansan wala ma ka datun ka sokono atebo funna mansaya bana no go kukura blaro mansake ko mun gene urote isoro ndente ba kondene konole ko ka bo soro siaro fe ko aka munge akonfa kon ka munge ko deni en lo diale ko afe kan na mansaya le tin ko ay kurita men kan kala da kumra be oro ni game mansala mansaya momo ka fokire do mansana la mansaya te a préféré ka ile la tunu ala mansaya to abule kera momo ni duna na la mansaya te ariba na la mansaya te kila tunu kala mansaya ta manza mako momena mome ala mansaya ra yala janjo ra yala jimbana ka mako olela me akuma kan to la noro me anyana makarana ka ko makara kera momo di manza mako olela me hali kra deni wala furumso ni mako ala mansaya lo dia wala ko babula yenyona mansa te sona ma de mansa ko kama tato adengero fo ako konga sibo menke kone irele sibo nala awara kureta kenna ko yi denge manko konfa kon konye menfo linye kon mrido denimba yabulo kanye ni kunya ni munu ni sibo ni nya fa anya ni folo ni sibo ne sibo ye fasari ala ko so ikani la sibo fasari yirenye kan kele ka be sibo kama kana oke wallahi mfa kunati jamfaro aluka anyayini menkera anara famu ko mansake kuma menka aka sibo menge sibo ni ye jamfatien ni me foni jamfatien ni sabu kera denke de me denke te jamfaro wa wala ka murfa gusala e ba sibo murfa krubra ke kimni fema gosi jamfare sila ni bona murfala jafa brati ni ma bon jafa sila oro denke mane ka fa bon denke mane te jamfaro de jamfa fa ke ma me denke mane jafa tiembadi ala ka ke sibo na réaliser ka ko blaguero nyani manema aluka jamfala da mansa ma yoro ba ma fele kan biyo kono so kunti be na ta groupement de be ni nyina mole o groupement clé denke bulo kanko groupement ngora luye o lobra kureta la dan ka jamfala dan mansake ma ko ka boye amina lomra fo amina wati bra fo mansake denke nyindo bora jama o tema kana o kureta kenya fo mansake denke nya akewati na kenya ni sebe mena dana nya fo nya makabenya abe do se ta kala mansake denke fo asawara akoko sibo mengene ko sibo mura réaliser kabra tunna kuna irema mfa kenela afenen ka la groupement mawele
ka julukisɛ n'a ɲɔndolu di olu ma ni kɛ ninnu mɔɔ tɔ fɔ ɲininkali t'a la ko a bɛɛ sigi a yɔrɔ ka o bɛɛ fɔsɔn ka na bɛɛ la a fa kɔrɔ ko n fa ko mɔmɛ nin tiri kɔ ka kurita k'i la k'a ile lani min bi di a ka kalu la mɔɔ min nana fɔla ɲɛ dossier min na danna i bolo k'ale le ten fɛn fɛn tɔ ye ya k'a bɛɛ le lani ten ɔrɔ min nana fɔla ɲɛ k'a do le ten ni yɛrɛ ye groupe rɔ mais n ɲini a wari bɔ itema kana fɔ ina ko le ka janfa tiɲɛna ɔrɔ nin ka k'i judi kontinu la minnu kan k'i kɛlɛ a fa ka kaliman kɛra ngalu ko k'i b'i la wulu farin fa ko do ta di ci n'i k'i la wulu farin fa wulu farin ba i b'i la wulu farin fa do ta di ci o tun ni na mansakɛ sɔrɔ mais ala k'a kɛ masa k'a kunbɔ Sibu kɛ ni ɲama Sibu fasarira Sibu fana tɛmɛna sira o kan denkɛ le kɛra la kisi sabu mansaya wala bana denkɛ ta ma masakɛ bɔ a denkɛ sira nɔ ora mo kana Sibu fasari yɛrɛ ye ni ka Sibu fasari yɛrɛ ye bila fili rɔ an bɛna kuma na lɔ sisan an na waati bra fɔlɔ sela alubaden karamɔgɔ la sini kuyatele nin ka daluma RTZ bolobina jiya kan bona ora an ka baara nin kɛ Chef Mahmoud ole chef de programme ndi ole baara nin bɛɛ bilala sila kan an y'a fola kala denbayalu fo mɔmɛ nin ko bɛɛ kunna o ye Mr Ben Dawuda ole ye DG di ale nin baara bɛɛ lajɛlen kunna Mr Ben Dawuda sila an y'a fola kala denbaya fo ka baara ɲɔlu fo mɛ nin ka filmer Fanta Suma ani Mamudu Koita ole nin ka filmage kɛ a kɛɲɛ ɲuman ma par technique la an ye baro min fola ye Sibo ye mola tubila kɛɲɛ min nɔ o ɲa ka si an bolo an n'o kulankuma donni de kɛla ka daluma ka faralubaden cɛ karamɔgɔ Lansina Kuyatela